innleiðingu nýsköpunarumhverfis í velferðarþjónustu og til máls tekur Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Við Sjálfstæðismenn ætlum að leggja hér fram tillögu sem lítið breytt tillaga frá tillögu sem lögð var hér fram í desember sem breytingartillaga við fjárhagsáætlun. Og ég ætla að lesa tillöguna upp með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að hefja tilraunaverkefni næsta haust þar sem gerð verður úttekt á nýsköpunarumhverfi allra eininga velferðarsviðs. Úttektin verði gerð að utanaðkomandi aðilum. Nýsköpun háð því að stjórnendur og starfsmenn hafi frelsi og getu til að prófa nýjar hugmyndir og leiðir til að nálgast verkefni sín. Starfsumhverfið, viðhorf og menning innan fyrirtækjanna geta þar skipt sköpum. Nauðsynlegt að starfsumhverfi mismunandi eininga innan velferðarsviðs verði tekið til sérstakrar skoðunar hvað þetta varðar. Horft verði til þess hvort umhverfið gefi nægt rými til nýsköpunar, hvetji til jákvæðra samskipta, frumkvæði og lausnamiðaðri hugsun. Skilgreindi verði styrkleikar og veikleikar mismunandi eininga. Úttektin nái til allra hlutaðeigenda, eigenda, stjórnenda, starfsmanna, notenda og hagsmunaaðila. Í ljósi þeirra umræðu sem fór fram hérna áður held ég að þurfa ekki að útskýra þetta sérstaklega mikið, en mér finnst bara einhvern veginn, mér finnst ekki að vera að gerast. Mér líður bara þannig. Það lögð fram tillaga, henni vísað eitthvað, það tínast, maður veit ekkert hvað í gangi. Ég get ekki séð að neinar breytingar verði á þessu ári. Að vísu fekk maður smá svona tilfinningunni, jú, það getur eitthvað breyst. Þegar allir koma saman og verða vitni að því að það hægt að gera hlutina á einhvern annan hátt eins og til dæmis í þeirri ágætu ferð sem velferðarráð fór í nú á dögunum. En það bara nauðsynlegt að taka þetta mun fastari tökum og því leggjum við þessa tillögu fram aftur með vonum góðar og betri viðtökur en síðast. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið máli sínu og Björk Vilhelmsdóttir borgarfulltrúi tekur næsti máls. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Það rétt sem að framkom í máli Áslaugar Maríu Friðriksdóttir borgarfulltrúa að tillaga að Sjálfstæðisflokkurinn lagði fram tillögu við gerð fjárhagsáætlunar síðasta árs innleiðingu nýsköpunar umhverfis í velferðarþjónustu sem að kosta 820 milljónir. Tillagan var felld með 9 atkvæðum gegn 6 en tillögunum var vísað til frekari skoðunar velferðarráðs og velferðarsviðs. Núna liggur, og það verður bara að segjast eins og að tillagan hefur ekki verið tekin á dagskrá velferðarráðs eins og að sjálfsögðu hefði átt að gera strax eftir áramótin úr því að þessu var vísað til velferðarráðs. Þannig að ég legg til að þeirri tillögu sem að núna hér til umfjöllunar að henni verði vísað til velferðarráðs og því verði lofað að hún verði tekin á dagskrá. Því að til þess að geta unnið með hana þá þarf að liggja fyrir umsögn velferðarsviðs meðal annars kostnaðarmat. Við getum ekki samþykkt tillöguna hér vegna þess að liggur ekkert fyrir hvað svona úttekt myndi kosta og óháðar aðila. Og það heilmargt að gerast. Sviðsstjóri velferðarsviðs, Stefán Eiríksson, þegar hann var ráðinn síðastliðið haust, þá kynnti hann það einmitt í ráðinu að eitt af hans aðaláherslum með ráðningunni var að fá að leggja áherslu einmitt á nýsköpun. Og það alveg rétt að við ekki að tala einhverja eina norræna samkeppni sem núna í gangi, heldur margt annað og það verið að fara í nýjungar í velferðarmálum. Það meðal annars komið á samstarfið fyrirtæki sem að veita rafræna ráðgjöf á sviði velferðarmála til þess að innleiða það eitthvað inn í velferðarþjónustuna og fleira. Og þessi heimsókn til London, hún var einmitt liður í því að fá einmitt hugmyndir inn í nýsköpuna því að við finnum það öll að við erum á ákveðnum svona tímapunkti og höfum talsvert rætt það í velferðarráði að við þurfum að endurskoða okkur. Þannig að ég legg til að þessari tillögu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði vísað til
velferðarráðs sem að bara taki tillöguna strax á dagskrá, þess vegna á fundi síðar í þessari viku og vísi henni þá til umsagnar velferðarsviðs, því að ég held að það þarf að mista kosti. Við getum ekki tekið ákvarðanir nema við vitum hvað það kosta og við þurfum að skoða það hvort að ykkur óháð úttekt sé málið eða hvort að við eigum bara að fara í einhverjari miklu meiri svona hugmyndavinnu þá með einhverjum völdum aðilum utanfrá. Eigum við að eyða peningunum í svona úttekt eða eigum við að gera eins og aðalskipulagshópurinn, fá til okkar sérfræðinga sem við þurfum að borga fyrir úr fræðasamfélaginu, fá aðalega kannski erlendis frá, eins og til dæmis þarna frá Pengreen fjölskyldumiðstöðinni sem einmitt segir það þarf ekki að fjárfesta einmitt í húsnæði af því að börnin í húsnæði, við getum notað það húsnæði fyrir allt annað. Kannski við bara nota peningin í að, að fá til okkar sérfræðinga í eitthvað svona skipulagshóp þessa nýju þróun. Þannig að ég held að ég myndi vilja taka þessa tillögu á dagskrá og vísa henni til umsagnar því að það eru ótal tækifæri í þessu. Takk. Björk Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi, óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti borgarfulltrúar, ég ætla bara að þakka fyrir þetta svar. Já, ég trúi því og treysti því að formaður velferðarráðs Björk Vilhelmsdóttir taki málið á dagskrá eins fljótt og hægt er. Það er algjörlega komið tími til þess. Mér langar aðeins að útskýra að því hér var nefnt að fyrir tillögunni fylgdu þar bara verðlögðu við hana á 20 milljónir króna og við töldum ástæðu til að þessari tillögu fylgdi það fé inn í þetta ár sem nú er orðið mitt. Það er bara hálft ár eftir og til þess einmitt að við getum gert eitthvað í þessu, sett eitthvað trukk í þessi mál. Það var nákvæmlega vegna þess. Nú sé ég bara, ok, hún fer á dagskrá, svo verður rætt mitt á þetta og eitthvað, það kemur ekkert út úr þessu fyrir fyrsta lagi á næsta ári. Hættan er svo. En ég ætla að líta á orð borgarfulltrúa Bjarkar Vilhelmsdóttur sem orðföst og við munum ræða þetta á fundi velferðarráðs næsta. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið að veita andsvar. Þá er andsvörum lokið og borgarfulltrúi Greta Björk Egilsdóttir tekur næsta máls. Forseti og kæri borgarstjórn, ég verð að fá að taka undir orð borgarfulltrúans Áslaugar Maríu Friðriksdóttur. Við þurfum að virkilega taka okkur á í þessum málaflokki og setja, eins og hún orðaði það, trukk í þetta. Við gerum okkur öll grein fyrir því sem hér sitjum að við þurfum að efla nýsköpun og tækni í velferðarþjónustu og það er mjög mikilvægt að umhverfið sem við bæði við og fólkið okkar starfar í og þær aðstæður sem við störfum við gera okkur kleift að þróa nýjar hugmyndir og nýjar leiðir til þess að nálgast verkefnin án þess að vera hrædd við að gera mistök. En mér fannst það mjög merkilegt að það koma fram í máli Marco Zappalorto hjá Nesta sem er nýsköpunarmiðstöð eins og áður hefur komið fram sem við heimsóknum þarna í Bretlandi að það væri kannski það helsta sem stæði í vegi fyrir nýsköpun hjá hinum opinbera væri að starfsmennir okkar væri hræddir við að gera mistök og að við þurfum að auka vitund fólks á þörfinu fyrir nýjar hugmyndir og leiðir og safna upplýsingum og það er mjög mikilvægt fyrir okkur að hvetja fólk til þess að þróa hugmyndina sínar og við þurfum að styrkja frumkvæði og hvetja til lausna meðar hugsunar. Við vitum alltaf, og mér fannst að koma mjög áberandi fram í máli þeirra þarna hjá Nesta, að hugmyndina geta komið frá hinum ýmsustu þjóðfélagshópum, það geta komið frá fólki á öllum aldri, geta jafnvel komið frá börnum, fólki með mismunandi bakgrunn og mismunandi menntun. Við megum ekki vera svona hrikalega ferköntuð og einblína á bara það sem kemur frá okkar embættismönnum, okkar sviði og okkar fólki. Við þurfum að gera þetta miklu opnara og það er mjög mikilvægt fyrir okkur að virkja notendurnar til þess að taka virkan þátt í að finna lausnirnar og þannig eigna notendur sé líka verkefnið og við þurfum að hafa möguleika á sveigjanleika og breytileika þegar við erum það sem þarf að vera í félagslegri vinnu
og við eigum að einblína á styrkleikana og þess vegna lýst okkur í Framsóknarflugvöllum mjög vel á þessa tillögu sem lögð hér fram á vegum sjálfstæðismanna. Það auðvitað þannig að það þarf að kostnaðarmeta alla tillögur en okkur þykir þetta góð og gild tillaga og við munum styðja það að hún verði tekin þá til afgreiðslu í velferðarráði sem fyrst og við látum til okkur taka og ákveðum einhver skref í þessa átt til þess að við séum tilbúin að takast á við það sem handa við hornið fyrir áramót. Takk. Borgarfulltrúi Greta Björg Egilsdóttir hefur lokið máli sín og þá umræðu lokið. Við göngum til atkvæða málsmeðferðartillögu. Hér nú eitthvað óljóst hverjir eru í salnum. Skulum fá fólk í salinn. Björk Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, það tvennt. Ég fór með rangt mál. Tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins var tekin fyrir í velferðarráði eftir áramótin. Var felld þar sem ekki lá fyrir kostnaðarmat, heldur var bara einhvern svona slump að ræða, 20 milljónir, og það lá ekki fyrir. Í öðru lagi þá hefur verið óskað eftir því að þessi tillaga verði tekin á dagskrá velferðarráðs nú á fimmtudaginn. Og ég held að það sé bara mjög vel við hæfi að við gerum það og setjum hana í þann farveg sem að henni ber. Takk. Borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir hefur lokið máli sínu og þá umræðum lokið og fólk biður að koma í salinn í atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja þá málsmeðferð að vísa tillögunni til velferðarráðs gefur merki. Það samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá göngum við til